Wenn man mich jetzt fragt, ob ich hässig bin, dass ich Endometriose habe, würde ich jetzt sagen, nein. Aber wenn ich dann jetzt wieder meine Tage bekomme, dann bin ich einfach hässig, weil ich so finde, wieso habe ich das? Wieso ich?